iha tinan ne'e, Bombeirus Munisípiu Dili hamutuk ho Autoridade Protesaun Sivíl sei rekruta membru foun hamutuk 100. Diretór Bombeirus Munisípiu Dili, Paulo Maia, ba jornalista Timor Post, segunda-feira, loron 24 fulan Fevereiru tinan 2025, iha Kaikole, Dili. Tuir nia, programa rekrutamentu ida-ne'e tama ona iha Planu de Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, iha Autoridade Protesaun Sivíl ho Bombeirus. Razaun halo rekrutamentu ida-ne'e tanba iha membru bombeirus na'in 20 mak tama ona idade reforma nian. Iha mós kritériu ne'ebé presiza membru foun iha fízika di'ak, sei iha teste orál. Iha mós kritériu ne'ebé presiza ba membru foun iha fízika di'ak, sei iha teste orál, hatama dokumentus kompletu no seluk tan. Autoridade Protesaun Sivíl i Bombeirus iha planu atu halo rekrutamentu iha faze ida-ne'e ba iha 2025, ano 2025. I presiza atu efetivus ne'ebé atu aumenta, porque bombeirus iha territóriu tomak presiza forsa traballu. Entaun forsa traballu maka efetivu bombeirus atu bele reforsa fila fali ba iha korpus ne'ebé ke antigus, inísias. I kona-ba sira-ne'e, nia balu mak tenke reforma, preparativus ba reforma. I balu forsa, ida de'it la forsa traballu menus. I entaun, ida-ne'e maka, ho razoens ne'e maka iha planu de rekruta ba faze ida-ne'e. 60 pessoas. 60 pessoas. Inkluindo Autoridade Protesaun Sivíl, ne'ebé kompeténsia husi Prezidente Autoridade, Sekretáriu do Estadu Protesaun Sivíl, Ministériu do Interiór, planu ida-ne'e, entaun rekruta 100 pessoas. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.